Kul sab naa Saidu. Saibu Saidu. Contestant number 10. Naan tɔŋ jamana a mi yabi Yakubu sakuli ku kum ni yino kulikulisi bɛbi ya polo kum Yakuba biya nanumba kum ni Yakuba biya zabaɣisi kum ni Yakuba biya naa jɛliŋri zaŋ tima naabila naabila kambaŋ paɣabi naɣ yɛriga. Bauna dagara buru Bauna ya nabula naburu Ka chamma nabur chendi Ka wamma nabur wa bauna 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 Te guru gariya na ubya kule. Mbemna lushona makuntoka koyabra no pangumbi dongunda bala sulunya mala chirmalanda bunglayo karmanji na bumjang kumpanaru da zalungu kaludir bumjang ayabukumuna na yamusaye yongna safirukum da sambang bagari Nyongna nanyel kum da sambang bagar Sahapaya. Sambang do sulan naba. Shɛla ka di kpuɣi maa lu viɛnyɛla ti paɣim nu pam ti Saibu Saidu. Yakubu Gafaru. To. Yawa. Safuula bila miɛŋ na bilai bi zaa to yin wumdi mi yɔg yɛlli safuula bila miɛŋ na bilai a yuli to yin wumdi o yɔg yɛlli suɣulo ma nyɔri sulin ka shɛli naa bilai ko wa ma ka chɛma ka wa ma ka n baŋ paɣabi wa. Ngwana ya naburu safa masal kul pawi wa naburu bauna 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 jebulu gari. mini Banfum Naa yi mini doli kara. Naawuni niŋ alibarika. Contestant number 10, Sayidu Seidu. Sayidu Seidu. Contestant number 10. shɛm ka n ti kuni ka n sɔŋ ba tiŋa. Chɛla ka ti paɣi ku the youth commander Alhaji Rashid COP. Tolon constituency NPP women's organizer ba be tɔgɔ. Chɛla ka ti paɣi viɛnyɛla to. Nyangi Tɔɣisaachi, Nyangi Tɔɣisaachi bɛ duu ŋɔ ni. Chɛla ka ti paɣi viɛnyɛla to. To pumpɔŋɔ contestant number 13, Muhammad Abiba. Contestant number 13, Muhammad Abiba. Kpaɣi nu pɔp ka ti to. Taali, taali. Taali, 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 taali. Chɛla ka ti kpahi nuu viɛnyɛla ti Wahid Ajawula. Contestant number 15. Pumpɔŋɔ. Contestant number 16, Alhassan Fati. Contestant number 16, Alhassan Fati kpahi nuu viɛnyɛla to. Bawna dagara buru. Bawna ya na buru, na buru. Ka mana burchende, ka mana burwa bawna. Ka mana burchende. Bawna, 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 na budu gariya bawna kuliye. Bamba, Yakubu sura na baburu, kada na ba char mo ya per sarabiya. Namba la sar go ma per sarabiya. Fisala tumbu ya per sarabiya. Bauna, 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 na budu gariya bauna kule. Dargaji, numa kata kar kayul kunum borgi. Bamba, bamba mu kusa le dang dang su. Ayaba tamam lan suba, ntine bang shel kam bang li kusa le ngumpune. Kasona mamang numa kata kar kayul kunum borgi. Abanang la bulu lang bukale, abanang la bulu lang yunusa. Abakulia kayul kunwa. Kukumiro kubiya ya zabalu kubiya kubabiya kuwama kachama kawama kambam parbiwa. Yakubu dugu dendanga buru kada na ba charmo ya parbiye sabama fal kul parbiye nambala sal goma parbiya. Bauna, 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 cheguru gariya na obiya kule. Bumba, damba, damba, tuwama damba. Damba, tuwama damba. Sahapaya, sahapaya. Bumba. Sahapaya, sahapaya. Sahapaya, sahapaya. Sahapaya, sahapaya. Sahapaya, sahapaya. Sam. Pumpɔŋɔ contestant number 18. O yaba Yakuba zuwaburu ŋun pa yandali kɔrila maami tugulan salifu sangbalina aduna ka ti lee yɛli dikpuŋlana aduna wamai waba yawu naabile ti yɛli paɣabi naɣ yɛriga. Mahmoud Salifu. Tali. Bayadou Babga Mahmoud Salifou. Contestant. Alasan Abdullahi Toka, contestant number 20. Zuyaku Nkɛ tuma din bɛ Naawuni baɣabo n bɛ di lan wunni ka o kani yiŋ din daan shɛli ni bi zuɣu gbaai poligi lan gariba poligi lan gariba nem nuu ni ŋun nam ni n naan zaŋ abila abila liba n zaŋ yuli yu po ti kpa yuo polo n zaŋ koye zaŋ ba kuri sabili ni abila yi di yɛli paɣali naɣ yɛriga. Abaye ne ta yɛlɛ sugri ne tɔbu yɛla duniya bɛnda na buru sugri ne tɔbu na buru sugri ne wa na buru kan b'aw pa kan bi ye bawuna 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 cɛkudu gariya n'aw bɛ an kule. Mba mba ma kuru sabusu kuru sabusu abalima ye ɲaŋlala bala yɛlɛnusu sabula bala yɛlɛnusu sujina di damni tini tini ayaba tumani di niŋda di ku paŋduli naati lugri ti baŋ bi ashagda buɣulambi naati lugri ti baŋa. Tibili yaa chootiri lan ŋmaligi wumdi o tabi yɛla tibili yaa chootiri lan wumdi o tabi yɛla sakari ku karisa naɣila sanji ni o mi sakari ku karisa naɣila sanji ni o mi. Jagbana ba shiri kari na niŋ na wali bambiliya bambo o yɛm ni niŋ pa ŋun bi do ŋun da pala Yakuba suwa buru ŋun pa yaandani andana dɔɣi tuŋ lan yiri waa kpara daŋ tooni ka gariŋ wum chɛ bɛŋ niŋbu ka bi suhu Naawuni pam n dɔɣi fa na mɔro sagan ku duu kuliga naɣila saanja mibu. Tali, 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 tali. Contestant number 20. Bayanu Fianyala Katapo. Hamidu Hafiz, contestant number 21. A yuri nyɛ poligi lana buru niɛŋ lana bila to yungu do yɛli naa gariba ni ti nem din dan shɛli ko yɛn ni ŋun bɔrila aburu liba n zaŋ aburu yiro n zaŋ abila ashiri yuo polo ka zaŋ abila ashiri kuri sabiyili naa bila ka n baŋ paɣabi naɣ yɛriga. Bambo ashagda palal ba da buɣulan yo timtili paɣa kaman bi pa ma zam ka mɔni saŋ timtili dulmari chawla ka yɛli shɛm a bala niŋ pa ŋun bi do ŋun da pala a ba yɛla na siɣili bawuna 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 chɛ gudu gariya n'aw bɛ kuli. Abalima ye n ba yɛla timpili paɣa kama paɣaba mali yambila nduma Naawuni chɛli naa kurigu ka naa barigi tam paɣa wuni a shɛŋa buɣulamla di damdi tini tini a yɔri niŋ ban vubila maŋmaŋ ka o kali paɣabiya naa bɛ yiŋ kɔŋ ŋun taali. Fili waɣila nachimbi suɣula na di damdi tini. Buɣula kooba jikala buɣula kooba saaci ya shiga daci kofa ya wule ka shigo kofa ya kulle ka shigo. Kara ye bu ye ba bu kova bu kova Sahapaya Sahapaya Bauna Naburu Naburu Gungwana Naburu Sawya Naburu Kachama Nabur Chendi Kawama Naburu wa Bauna Sabuma Salkul Paksaramia Bauna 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 Nabudu Gariya Bauna Kuliye Contestant number 21. 22, Alhassan Armiyaw. Pompo number 23, Mohammed Abdullahi. Bauna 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 nabudu gariya bauna kule Jawada pa yagna shirin balum katam maari ayawana mala sali na wul salu jangla pagbiya jawada pa yagna ayurin yelta buru Subu kalja yungum doyera wala kachama kawama kamba umpaviwa kana baguna tangla kursab sabana shinam balum katang mage mana baguna su shinam balum katang mage sakabtiwa ya nasu Jinam balum katang mage ayaba karla la sari amantan biya banda pagbi somwa ma ko bagnira ganil kana lambang ma yaba na jelgre kugulambiya dangina kugulambiya yaga nyaga kadali amanya jimin walgu na jimin walgu yana Dangina kugulana Sarabona bambala yabayana wale Jagbana bashir karna ayabayana wale Ayabana mlana bandane andan zuyala sabung la yutule wa karo dan tune kaganga wumcha bem nambu Nabi yon jato ayaw kabnyaro jato Contestant number 24. Contestant number 24, Mohamed Zakaria Idrissou. Bukano mabia. Do ayabo sangba na mamang. Na pardalambia. Setranu zoya tamchelengare. Ka bi dɔɣi vɔɣila ni mɔrɔ sakari ku tooi kari saa nyini o mi naaburi yaa lunna naa je liɣiri kuli wa maa ka chɛ maa ka wa maa ka n baŋ paɣa bia wa. Sahapaya, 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 sahapaya. Ayoro no myang lana buru na dayo kwang tali. Yakuba yelsu, Yakuba yelpawya, na dayo kwang tali kursabsu. Sahapaya, sahapaya. Mbo, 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 mbo. Contestant number 25. Mbayuru, mbayuru. Mbayuru, mbayuru. Mbasarabiya, yene sabtana jinin balim katiŋ maagi. Nyini maanda, nyini maanda. Nyini maandi na jɔwa yili. Nyini maandi siɣiri ni tɔbu yili. Nyini maandi siɣiri ni tɔbu yili. Sabtana a yuri nyɛ boligu gariba. A yuri do yin wumdi o yɔɣu yɛlli. Kuli wa maa ka chɛ maa ka wa maa ka n baŋ paɣa bia wa. Niriba wa warimi ban diɛm diɛmdiba pishi ni anu maa ti nyɛ bi zaa waa ti nyɛ bi takai ka nyɛ bi zaa yino kam ni kana ti waa naɣabiɛɣu n wa damba ka wuhi suhuyubu wa shɛli bi bɔra ka di niŋ wahala ta di zuɣu second round naami maa jɛɛjinim maa yɛn malila laasabu niriba pishi ni anu maa di yɛn yila niriba pia ban bila hɛn labina kpe niriba pia ni anu kɔŋko yɛn kpalim bani yɛn chaŋ third round maa. Zuyir paɣbi ŋuni n bala jamani paɣbi yaa sanjida mankanu bukanchi paɣbi yaa sanjida funamuru paɣbi yaa sanjida mankanu ama yabu damlam naba dani kutugu puuni yamu sabi go samban juru nu dukuluga ayam kurti tadil kufu suli ayam nan tongla masma tamabala kun nan furi bala na ngula kula jama sal ayam yundu sigla pagbiya yam kumuna burla chiabiya wonjem garan din jama balmaye kum da bugulana jambalum yo sogbe rusu balmaye aba damtuna blazu dukufu dan danzu jilme ya naawuni salgu naawuni salgu memu nabiya yuun ŋɔ maa ti yuun palli ka ti yɛn puhi ti mali yɛltɔɣa shɛli ni ti zaŋ ti zama maa ka n ko n yɛn zaŋli zaŋ ti domi nanim maa zaaha yihila bi kpambi ka bi kana kpɛ di zuɣu n di suhura yɛn maligu naa ni o duna kpɛ na yaa naa yihi yɛn maligu ni o kana ti n zani n nyɛ ʒii maa ni yɛn chaŋ so di zuɣu n ba yɛn di maligu naa dibisuɣuro dumna bini maa zuɣu yɛn sabta naa dumna abalmaye asmaani yili pɔgbiya ŋun baligu abalmaye n tiɛha n dan yaa naa ni yihi shɛba ni bi kana ti n pahi ka ti lihi ka dima ŋɔ maa chaŋ n bɔŋɔ n dan yaa naa mi ka o ko n tim ti na naayiri maŋmaŋ gba zaa yihila o tuumbi zaŋ tim na nayiri di zuɣu wa yihila bokchi ka yihi diɛma naa di zuɣu bi gba n tooi duna kpɛ miɛŋ zugbee naa naa ba piri miɛŋ lan yihi o ni o kana di tu ni o duna kpɛ yoo naa n ba n bala maa wa yihi saviligu zaachi di ti bori dimiya soro niŋmiya kaliŋ kaliŋ na yabi dakpɛma o yihi dakpɛm diɛma naa ni o kana ti zani lihi o tiŋgbani din bala n nyɛ din yɛn chaŋ shɛm n yabi dakpɛm diɛma naa dumna kpɛ bimbila gbaŋlana ti bambala maa o yihi zaŋ jilo na o be kpɛ ŋɔ ti bambala di ti ni o kana ti pahi ti zuɣu ka ti zaŋ meseji ŋɔ ti n suɣuro Honorable DC yi toliŋ n yabiri kooli ti yɛli ni nyini ka o timna naa kana ti zani o zaani di zuɣu Honorable DC yi nyini nyɛ paɣa be ti ni nyini nyɛ miɛm bahigu ka n boli di zuɣu DC yi please come on the stage. Amma yabi naa siɣili matinim dabari saana kɔpin ŋmɛrigu nyɛ shim bolwolu a nyɛla ka yaɣibu naa kuɣulan biya maa dɔɣi mali fila kuba kanda buɣulan biya kɔpin ŋmɛrigu biya nyɛ shim bolwolu a yabi naa siɣili wo yabi chɔɣu suu naan tɔɣima ninsa dalili din pili shia din piligi sankara dali naan tɔɣima suu mumuni ni o ba mi yɔɣu ni tili ŋun sa. Bini ŋɔ maa din organize maa di organize mi ka di nyɛla suhudoo ka ti yɛn bo n-ti Dagbaŋ zaaha di zuɣu bi bɔri ni zaŋ chaŋ next year bi bɔri ni zaŋ chaŋ next year March ka bi labi yina n ti chɛ ka ti niŋli TV zuɣu ka di nyɛ eviction for 2 months di zuɣu viɛnyɛliŋga n bala maa chɛliya ka ti kpahi maŋ nuu ti silimiinsi maa bin yɛli ni bi niŋ binshaɣu ti ti maa to amaa din biɛni nyɛla niriba gbubi yɛltɔɣa pam sambanni zaŋ chaŋ bini ŋɔ maa organisation ni prizes ŋɔ maa dini n duhi ti na kpɛ ŋɔ di zuɣu ka ninkura maa yihi ban bɔŋɔ zaa na ti zaŋ ni ti kana ti nyɛ din niŋdi shɛm to di zuɣu bin gbubi shɛli la zaaha ka ti ban ʒiri kpɛ ŋɔ kana ni ti ti yɛliya ni shɛli ka shɛli ti bi mi so so mi bi sɔŋ ti ka ti da prizes maa Organizers maa n baŋ bɛ niŋ shɛba zaaha ka binshɛɣu kam zaaha ti be kpe ŋɔ beni. Di zuɣu zomya Naawuni ŋun kam mali yɛtɔɣa bee bɛ ni yɛli so yɛtɔɣ shɛli ni bɛ mi bɛ ni yɛn jɛɛji bini maa bee yɛtɔɣ shɛli bela di puuni, ŋun mi shɛli ŋun chɛ ka ti baŋ. Tɔ amaa ti ban ʒiya ŋɔ jɛɛjinim maa mani m-bɔbi zaa. N yab ŋmampirigu lan ni yihi o jɛɛji mani ka o zaŋ o ti na. Gbaŋ lan ni yihi o jɛɛji bimbila gbaŋ lan mani ka o zaŋ o ti na. Ka n dan yaa ni a yihi o jɛɛji zaŋ pahi lala jɛɛjinim maa. Pɔri ka yɛn pɔbo Kur'aan m-bɔŋɔ ka ti paɣi kom ka ʒili na kpe ŋɔ ni ti ti vindikeeti ti maŋa, ti ti yihi ti maŋa bɛ yi paai sɔɣi ka a kana ni a ti yahi maŋ la din ka ti zaŋ na. Hal ka Kur'aan shɛli ni gbubi mo ti mali so ka di ʒimi ni ŋuni yɛn di li. Kur'aan ŋɔ din narimmi ma hal ka n ti yi dunia yaɣiŋga zuɣu. M bi chɛ la parara, di zuɣu parara gba yɛn pomi ka sokam zaa ha nya. Di zuɣu silimiinsi maa bela kpe ni zaŋ chaŋ chira ata bɛ yina ti deei lala tuma ŋɔ maa n-tum ti Dagbaŋ zaa. Di zuɣu ti bi bɔrimi ni bini ŋɔ maa ti yiɣisi ka yɛtɔɣ shɛli doli di nyaaŋa na. Di zuɣu ka ti yina ni ti ti niŋ di ʒa ti mi ni Kur'aani bi pɔbi bi viɛla. Tɔ amaa bala ka ti po ka lo noya di zuɣu ka chɛ ka sokam baŋ ni aadachi ka ti niŋdi maa. Parara yimna. Parara, ti bɔrimi ni a po ti ni yihi ti nua ka yɛli ni Kur'aani ŋɔ ti zaaha nyɛla Musulinima, bɛ dɔɣi ti mi niŋ din ni ka ti ti li yɛda ka doli n Duuma Naawuni. Ti po ti dini, ti bi mi yɛtɔɣ shɛli. Ti mina zaaha n-chani hali ka a baŋ a yɛn niŋ shɛm ka loori yina, ka motokin yina, ka moto dibayi pahi di zuɣu, ka satilaitinim beni, ka foonnim beni. M bi mi yɛtɔɣ shɛli din nyaaŋa. Di zuɣu a yi mi shɛli nyin yɛli nti n-nyɛ Kur'aani. So n di bɔri ni n di n puhi zamaatu zaasa ka puhi nanim ŋɔ maa domi ti na shɛba ban be biɛhigu maa puuni bani ka ti zaŋ boli Naa Biɛwa ŋɔ maa ti yabi ŋmanpirigu lana ti yabi bimbila gbaŋ lana ti tabili n dan yaa naa. Di zuɣu di yi pa ʒii ŋɔ dahali barika nanim ŋɔ maa n-tɛha n di pɔri pam ni n zani bɛ tooni ni n di fiila. To amaa ti ni kpa lala diɛma ŋɔ maa n-tɛha di buta m-bɔŋɔ, ti mi mali laasabu di yuma anu m-bala maa. Yɛtɔɣ bihi yirina pam. To amaa yɛtɔɣ shɛli din yina ka mali yaa wuhirimi kamani mani ŋun ʒiya ŋɔ nti tabili n yab yɛn diɛma naa ti malila candidate ka o yɛn di bini maa. Ka gba yɛn zani kpe Musulinsi daalibarika, Quran daalibarika, ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam daalibarika ka po Quran ŋɔ ni ti ka candidate, a yi dimi a dimi, a bi di a bi di. Di zuɣu ti ni bɔri ni sokam baŋ shɛm bala maa, ŋun kam di o dimi. Di zuɣu n po Al-Quran ŋɔ zuɣu, man mini so ka fiila, ti mi mini so ka saawari shɛli zaŋ kpa competition yɛtɔɣa n tɛha ni mali shɛli mali Naawuni deei so. M ba Maliwuna, a zaŋla n dan yaa naa zaani kana, di zuɣu din beni a gba zaa ha ni zaŋ pahi ka kpamba maa zaŋ ti ka ti shee ka ti wum jɛjinim maa ni zaŋ shɛli na. Naawuni deei suhigu n dan yaa naa n yab miɛŋlana. Bɛ pii ti mi zali ni ti kana ti nya Dagbaŋ suhudoo diɛma dini n-nyɛ Naɣibiɛɣu nya bɛ ni yɛn diɛm li. O mi laɣim ti zaaha o zɔŋ ni n-yɛli ti ni Dagbamba zaɣ yinsi n-nyɛ ti nti tabili zabaɣisi ni ŋmampilisi. Ti kamina ti ʒini n-lihi bini maa ka bɛ tumli aadalichi ŋun di ka bɛ zaŋ lala niri maa bini zaŋ ti o ka Sitaani kani. Din ti kanna di pa shɛli ŋun gba beni ni di. Di zuɣu ti yɛn suhila ti mabihi ka ti zaŋ naŋgban yini ni suhilo ŋun ti di bini maa bini di zaŋ li niŋ naŋgban kpeeni bini chɛ ka ti tab sɔŋ. Next coming nyɛvili yi beni, Naawuni yi saɣi a gba yi mali taɣi maa nti di, Naawuni ni deei suhigu. Gender equality. The MC is here. She happened to be the only lady among us. The MC, you have to say something. To, naawuni suhigu n suhuri noli kpamba ŋɔ zaaha sani n yab toli naa yɛli ni n kana n ti zani o zaani n nyɛ diɛma ŋɔ ni chani shɛm domi ŋun suhupiɛlli zaaha o nya ka suhudoo nangban yini ni yurilim ka di be Dagbaŋ ŋmanpirigu ni Nanumbu sunsuuni ŋun nia zaaha nyɛla lɛbigimsim dinzuɣu nangban yini yi ka ti niriba ata ban zaaha be northern region ŋɔ ni ka di bi chani viɛnyɛliŋga lɛbigimsim ka o kana dinzuɣu o nuu pala ʒii ŋɔ zuɣu ka o yɛli ni din yin yɛn niŋ shɛm ka di niŋ viɛnyɛliŋga ka adalichi chaŋ dini ka adalichi bɛ dini di zaaha nyɛla o ni bɔri shɛli dinzuɣu ni ti kpaŋ ti maŋa ka ti ʒini ʒii ŋɔ ti yiɣisi ni suhupiɛlli ni lari ka a gbiɛɣu ni a kpali ka di puuni dinzuɣu ŋuma ŋuma din zaaha chani ŋɔ maa ni ti zom Naawuni n yi ŋuma shɛli ni din yɛn saɣam ʒii ŋɔ Naawuni deei suhigu. Ŋmanpirigu represent be kpɛ bi representative maa n ba maligu naa zaŋ bana ka nanuŋ gba zaaha biɛni jilo bimbila jilo saŋlana di zuɣu bi niriba ayi maa konko n mali yɛltɔɣa din yɛn puhi ti ba nim maa ka yɛliba din biɛni ti ban kpalim ŋɔ ti ni shee ti guliba tingbanni. Shintaŋ yi be tingbanni suhudoo ku kana lɛbiginsim gba ku kana amaa ti niŋdi shɛli ŋɔ maa ka tinduli so kana Asmanu zuciyan ni ti mali suhupiɛlli na jawa su balmaye ŋun kam gbaai shɛli o di ʒɛmli ya bayi muna ya kuwa mu busan babban ya jambar bu dum da usmani asman da bal kulbura jangama kangama bulbur sabul balun long su balmaye.